Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan kita berdataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berdataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulullah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita berdataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Meriwayatkan oleh Dailami annahu, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, tarkud dunya amarru minas sabri, meninggalkan dunia itu lebih pahit daripada sabar. Sabar tuh ngalih, nah ngalih lagi meninggalkan mencintai dunia. Karena dunia itu kalau dilihat, kalau nang melihat ni kadaba ilmu luar biasa manis, dirabutakan orang, ya kan? Wa asyaddu min hatmi suyufi fi sabilillah, dan meninggalkan dunia itu tadi lebih bersengatan, lebih dahsyat daripada berperang di sabilillah. Perang itu luar biasa menakutkan bagi orang nang melihatnya dengan pandangan mata biasa. Cuman kalau orang memandang dengan pandangan iman, perang fisabilillah itu sangat didambakan, sehingga mereka ketika gugur di peperangan, mati syahid, itu nang memang mereka inginkan. Ada kalau di Instagram tuh viral, bininya begawi di hotel di mana, di rumah sakit. Sekalinya mendengar kabar lakinya mati syahid Palestina, Sidin, alhamdulillah, kehimungan. Kenapa? Karena Sidin memandangnya dengan pandangan iman. Alhamdulillah aja Sidin, lakiku mati syahid, ya kakawa aku juga kayak itu. Karena beliau memandangnya dengan pandangan iman. Mun kita tuh mati laki, alhamdulillah juga. Ada lagi namanya ngiti aku ya. Luar biasa. Di Palestina harus kita doakanlah sebagai bentuk apa namanya? Bentuk sayang kita kepada orang-orang yang seiman. Makanya kita doakan ada duit lebihan, julung kepada nang memang terpercaya, nang menyalurkan bantuan itu tadi kepada Palestina. Kadada duitnya mentenaga nyata jauh benar bang, sudah duitnya ada, cuman kemana nih membuka hakan, belum tahu nang mana nang dipercaya, ya kan? Nah doa barang dulu, doanya kita baca Nabi Imbai, baca surah Alam Tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Baca itu pas pintangan tarmihim, kita tawajuhakan. Tarmihim tadi kan artinya itu kan melempar burung ababil itu dengan batu neraka kepada orang-orang kafir. Nah ini kita tawajuhakan kepada apa? Nang membantai Palestina.
tarmihim 7 kali dibacanya, sambung sampai habis. Bila keingatan atau kita melihat di media sosial, hati ini ya Allah sakit rasanya melihat kekanakan nang abahnya mati, ya kah? Kayak apa kita tenaga kada kawa membantu, doa bareng dulu. Nah di antara doanya itu tadi kita baca bayi-bayi lah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim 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 bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfim ma'kul. Mudah-mudahan dosa kita diampuni lah. Mudah-mudahan karena kita dikubur, karena di akhirat bertemu Allah. Mudahan kita kada disalahkan kenapa kada membantu din sanak seiman di Palestina. Mudah-mudahan dengan keterbatasan kita, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita. Nggih, ayo ja mendoakan barang. Nah, jadi meninggalkan cinta dunia itu lebih berat lebih dahsyat daripada perang di sabilillah. Wala yatrukuha, dan tidaklah meninggalkan oleh seseorang akan dunia itu tadi illa a'tahu Allahu mithla ma yu'tis syuhada, kecuali Allah memberikan kepadanya pahala orang nang mati syahid. Nah, jadi dunia ini tadi tinggalkan dengan tidak mencintai dunia itu tadi. Ngalih, bujur ngalih, cuman kita latih. Nah, terus sambungannya watarkuha, dan meninggalkan dunia itu tadi kayak apa garang caranya ini nah. Qillatul akli wasyab'i, mendikitakan makan dan kenyang. Nah, mendikitakan makan dan kenyang. Biasanya kenyang itu karena banyak biasanya. Cuman ada juga ya kan? Dari awak kelihatannya gancang lamak. Oh ini bila makan gancang, sekalinya tagancang nang kurus makan bisa aja karena nang ditangati itu kanyangnya, ya kan, kanyangnya. Makanya bila makan bila sudah lapar, berhenti apabila berhenti sebelum kenyang. Jadi makan itu makan apabila sudah lapar, berhenti sebelum kenyang. Kan kayak itu tuh aturannya, sunnahnya. Mengerjakan seperti apa yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayak itu. Sebelum bila lapar hanyar makan, sebelum berhenti sebelum kenyang. Wa bughdhuts tsana'i minan nas, dan meninggalkan dunia itu dengan apa? Dengan kada katuju dipuji manusia. Jadi meninggalkan dunia itu tadi caranya di sini tidak disebutkan. Mendikiti kanyang dan benci pujian manusia. Dua itu. Apabila dua ini digawi, maka dunia tadi sudah kada kita cintai. Nah, latihannya dua ini digawe. Karena bahaya banyak makan tuh diantaranya mengundang banyak penyakit. Nah, mengundang banyak penyakit. Biasanya panglah, makanya lamak makanya ulunina. Biasanya kolesterol tinggi, ya. Tapi bisa juga kurus. Cek kolesterol tinggi, ya kada? Itu di tentang wadah mama ulun tuh. Wah. Awak bagus,
bila keluar ada bebaju haknya pede bagus awaknya padahal hirang. Zaman pede tadi awak slim. Mun kaya ulun ini kan Garuda ganal parut pada dada. Ada sini slim kurus awak. Sekalian ngecek kolesterol tinggi. Jadi belum tentu juga pulang pina mesti awakku kada lemak misalnya belum tentu kolesterol belum tentu rendah, belum tentu normal itu Ada ulun beisi kawan nyatu perawat. Lalu kami ada belajaran Fatihah malam. Pas inya datang berkisah tadinya ada orang mati anumnya umurnya kada sampai 35 anumnya orangnya kurus saja meninggal. Sekali ditakuni kenapa nih sebabnya jadi meninggal, kolesterol tinggi benar. Maka orangnya kurus, kolesterol tinggi benar. Sekali ditakuni makan apa gerang, ini maaf nang berjual bakso lah, ini kan menyalahkan berjual bakso ada tiap malam makan bakso dua mangkok tiap malam. Mun sekali-kali kan ala kulli hal merasa kurus guru merasa kada lamak lalu sangkan hantuk berait ya kan, kada olahraga pulang. Aturannya kan seorang nih baiti-iti mun seorang nih koler olahraga makan barang di arit yalah, banyu putih barang dibanyaki. Ini kada banyu putih kada banyak, olahraga koler makan nang bebarang aja pulang. Itu kan kada mangganang namanya. Orang nang banyak makan ini mengundang banyak penyakit. Entahlah, mudahan kita sehat bertahanlah. Sehat di bawah beribadah, sehat di bawah hadir majelis ilmu, sehat diperbanyak untuk mengerjakan nang sunnah-sunnah. Itu niat kita panjang umur sehat tuh. Mun panjang umur sehat gawian baramian aja apa kada ada gunanya. Yalah, kita sehat, awak sehat, panjang umur di bawah ba'amal. Nuntut ilmu, cari kesalahan kita apa-apa aja. Ini nang maulah amalku hilang apa aja, kekuranganku apa aja. Nuntut ilmu sambil kita isi waktu dengan berbagai ibadah. Zikir-zikir diamalkan nang barian guru-guru bahari. Ini kada Jepang aku jah berkisah mengambil tarekat samaniyah lawan abah guru waktu dahulu. Maamalkan kada tapi berkisah nang amalan-amalan abah guru tuh nang belum nang lalai kita kada diamalkan. Abah guru sudah meninggalkan Al-Qur'annya ada, sudah lengkap, dalailnya ada, burdahnya ada, ya kan, istighfarnya ada, tinggal kita aja lagi hakun kada maamalkan. Orang nang banyak makan pulang diantaranya ini mudaratnya nih koler beribadah. Koler beribadah contoh yang paling nyata sudah kira-kira banyak pengalaman nih. Bila malam pertama tarawih, wah semangat ya kah, kada kerasaan 20 rakaat habis 2-3 lawan witirnya, kada kerasaan nya malam pertama. Malam pertama tuh kan kada ada makan waktu berbuka. Pas hari kedua puasa kada puasa bang, hari kedua bertarawih berarti hari pertama puasa kada. Nah karena hari pertama puasa pas berbuka mantap bener sidin, es lengkap, es nyur, es cendol, es campur, es buah, banyak minuman makanan wadai.
dihantup bertaan. Ya nang taraweh itu pesandar di tihang lagi sidin. Kanyang lo koler beribadah. Nah jadi kenapa jadi orang-orang bahar itu menghindari benar banyak kanyang, banyak makan? Karena itu tadi takutan kalau tang pina koler beribadah. Dan orang nang banyak makan, ini banyak kanyang maksudnya inilah banyak kanyang itu mengerasakan hati. Jadi nang dilarang itu kanyang. Kalau baiknya saruan lawan kawan, soalnya kawan nih gancang makan. Ini kita berlain-lain nih parut nih lain-lain kapasitasnya. Jadi nang kawan nih 2 rangsang sudah belum kanyang. Kita hanya sawancuh kanyang sudah. Nah kita sebelum sawancuh stop dulu, berhenti sebelum ada kawan tadi 3 rangsang hanya kanyang, 2 rangsang kada papainya. Jadi kalau kita baik sangka tuh lawan kawan tinggi. Orang yang banyak makan menyebabkan hatinya karas. Munang itu karas kan nyaman aja, katuju aja tuh nang itu barangai apakah? Amun hati karas ya nang dipadahi kada hakun. Amun karas hati ia panyinggungan. Nang karas hati ia penyarikan. Karas hati nang parajuan lengkap bu ai. Ditakuni laki anak makan apa terserah. Lakuni laki makan apa terserah. Sal diturakan mie ayam piannya hendak ulun kolesterol kaja nah. Itu gara-gara karas ha. Nah. Mudahan kita kawalah matinya makan sesudah lapar berhenti sebelum kenyang karena berbahaya benar. Nggih. Terus nang kedua tadi yang pertama apa tadi? Meninggalkan dunia dengan mendikiti kanyang, mendikiti kanyang. Nang kedua adalah dengan bughdut tanaiminan nas, kada katuju dipuji manusia. Bukan kita sangit bila dipuji, kada artinya mun kawa toh jangan dipuji. Mun kawa dosa dipuji gen. Karena pujian manusia itu hanya menipu. Orang-orang saleh ketika mereka dipuji mereka berhati-hati, langsung warning. Gawat nih gitu. Karena nang memuji ini bisa aja maambung aja. Mun orang ambongan gak tuju aja dipuji. Tapi orang-orang saleh tahu, oh dipuji ini bahaya. Inya imbah memuji dah kita kalah tambung. Bila kada ada ilmunya gugur tuh. Karena ada nih setidaknya ada 2 bahaya bagi orang nang menerima pujian. 1, terserang ujub dan sombong. Jadi Bapak Ibu, ketika kita memuji orang baiitih, nang kita puji ini beiman ya, nang kita puji ini ilmu kada. Bilanya kada tapi beilmu juga kada usah dipuji kan. Mau olah inya ujub sombong kena. Nah lain kita memuji bini ya kah? Itu kadang-kadang diperlukan juga. Supaya lancar malam Jumat. Moyang aja kita kan mani bini. Hidung bini mancung bener, padahal pesek. Orang nang dipuji bahayanya adalah inya bisa terserang ujub dan sombong. Apa itu ujub? Merasa bagus. Suara ikam ini dasar bagus lah aja. Taihakannya nah lah beram. Kasihan kawan nang dipuji nih. Ujubnya merasa kada kawa membulikakan. Mun orang kawa membulikakan itu kan
dipuji suara ikam bagus marah, dalam hatinya ujarinya nang menciptakan Allah. Ini nang kawa membolikakan musia nang kada kawa membolikakan ini. Disambat bungas saro GR-nya disambat bungas oleh lakian bu ayah binian nih, disambat lakian bungas maja padahal umurnya 40 mai kem nih kayak umur 20 aja. GR-nya sampai tak malam GR-nya aja. Ini senyum babasuh senyum. Nah itu namanya kada bisa membulikakan. Padahal nang memuji tadi mah ambung aja. Bahayanya orang tuh dipuji bisa kena ujub dan sombong. Maikam nilah anu pemurah benar nang ambungan tuh ya nak. Kau nak apa lagi? Oh lalu jatuh sombong. Tapi menurut orang nang kawa membulikakan jarnya harta kune dari Allah. Nang kawa menggarak aku, nang kawa menggarak akan aku bersedekah adalah Allah. Mun kawa membulikakan. Jadi kita baiti memuji orang tuh baiti. Nah, nang kedua bahayanya orang nang dipuji adalah terlena dengan pujian itu sehingga lalai daripada berbenah memperbaiki diri. Oh, selaman bolak-balik nang kayak fotokopi. Sampai-sampai dicium batis. Kan itu dipuji tah. Artinya orang menganggap seorang ini berkah sampai mencium bolak-balik, sampai batis dicium juga. Bahayanya terlena kada mau lagi memperbaiki diri, rasanya ya sudah, rasanya dah pembaiknya. Lalu ada orang nama madahi kada hakun tuh. Kenapa? Inya terlena dengan pujian. Ini bahaya. Kada aja bilanya ada pian-pian aja jadi imam. Suara pian ini baik misalnya nih. Lalu rasa paharatnya atau sebanjaran tuh dasar undan harat ya. Lalu ketika ada nang memadahi bacaan ikam salah, ikam minina ikam nih anu waldolinnya kehandapan, lalu harat undang kalau badi ikamnya. Nah ini terlena dengan pujian lalu lalai daripada berbenah untuk memperbaiki diri. Nah ini bahaya. Jadi pas saja kita nih kada katuju dipuji, kada katuju disanjung. Orang memuji silahkan, cuman perhatian. Ketika kita dipuji bisa kena ujub, bisa kena sombong, bisa terlena. Nah kalau kita memulikakan, kada apa orang memuji dan kita memang kada menyuruh orang memuji. Pian ini dasar bagus suara, jar kita Allah nang maanwakan suara aku dalam hati aja, bukan disambat. Kita dimuntung, alhamdulillah kayak itu jikin. Kau dulu senang sok kisah nang mana saup kada aja suaraku ni Allah nang menciptakan, padahal dalam hati sombong juga itu lain. Itu namanya mana saup kisahnya. Ada orang dipuji orang suara pian ini baiklah, jadi kita alhamdulillah. Dalam hati Allah juga nang menciptakan. Itu nang kawa membolehkan. Jadi ketika orang memuji kita ini warning, hati-hati jangan sampai ta'ambung, karena apabila ta'ambung semakin tinggi ta'ambungnya, gugurnya makin sakit. Tak. Dan senang dipuji ini adalah penyakit yang sangat berbahaya. Kalau ada di hati kita katuju dipuji,
berarti kita sudah baisi sifat nang berbahaya dalam hati kita, perlu dibasmi. Dengan apa? Dengan ilmu. Dan kita minta kepada Allah mudahan kadada sifat senang dipuji di dalam hati kita. Apabila senang dipuji, nah ini nih bahaya benar. Orang yang senang dipuji hidupnya kada harapan tenang. Kenapa? Karena inya bagagawi pasti hendak minta puji. Sampai-sampai ba'amal akhirat hendak minta puji manusia. Kan ribet orang kayak ini nih. Kalau orang nang nyaman ba'amal akhirat biar orang kada tahu, kada masalah. Tapi orang nang katuju dipuji, katuju dipuji, masalah dunianya katuju dipuji, sampai-sampai ba'amal akhirat inya hendak minta puji. Nah ini berat nih, ini bahaya. Iya nang ba'amal tuh bertahajud malam tadi, bangun jam 4 atau bangun jam 3, sampai di kantor isuknya pagi ke kantor lah, lalu jar kawal kenapa jam mata ikam tuh pina layu, lalu jatuh menjawab ya amjah malam tadi aku bertahajud bata tengah malam. Kenapa? Karena inya minta puji, kada nyaman kada tenang apabila kada dipuji orang lalu menyambat tamta amal malam tadi, padahal bahaya inya ketika mengesahkan inya beribadah malam tadi. Apa bahayanya? Ibadahnya lucung, kada berpahala lagi. Nah ini ribetnya orang nang senang pujian manusia. Padahal ketika kita dipuji manusia, kemuliaan kita kada bertambah. Orang yang senang dipuji nih, pasti inya bagagawi sesuatu nang sekira orang memuji, sampai-sampai ba'amal akhirat kayak apa supaya dipuji manusia.